Après le départ du veilleur de nuit, Morpho décida de s'émanciper et de partir en quête d'un partenaire aux couleurs plus iridescentes. Pourtant, Papillonfeuille, à ses côtés, était très populaire en Asie tropicale, sa région d'origine. Son camouflage faisait l'envie de tous. Malgré tout, leur relation battait de l'aile. Morpho en avait assez du refus de son ami d'afficher ses véritables couleurs. Bien que craintif à l'idée de voler de ses propres ailes, Morpho s'élança à la recherche de sa véritable âme sœur. Dans sa fougueuse envolée, Morpho se rappelait les forêts tropicales de son Amérique latine natale. Quel plaisir de faire scintiller les petites écailles de ses ailes. Leur iridescence n'avait rien à envier aux couleurs des oiseaux, poissons ou au nacre des coquillages. Soudain, une pierre aux arabesques noires attira son regard. Une intense nostalgie l'envahit aussitôt et le poussa à s'en approcher. Les figures arborescentes lui rappelaient étrangement les motifs délicats des ailes de Papillonfeuille. Le cœur de Morpho se serra à la pensée de son ami fidèle laissé derrière. Papillonfeuille devait se sentir bien seul depuis tout ce temps. En effet, sa peine était devenue si grande que malgré son camouflage étonnant, Papillonfeuille n'arrivait plus à la dissimuler. La solitude l'étouffait tellement que Papillonfeuille se risqua à ouvrir ses ailes dans l'espoir de séduire un éventuel compagnon. Dans un coin obscur un peu plus loin, un minéral de cuivre bleu éclatant resplendissait. Morpho reconnut tout de suite la chatukite du sud-ouest américain. Jamais il n'aurait cru avoir un jour la chance de s'approcher d'une pierre aussi rare. Rassemblant tout son courage, Morpho s'aventura prudemment dans cette zone inquiétante. Surgissant des ténèbres, une couleuvre esselée se dressa brusquement devant les yeux terrifiés de Morpho. Brûlante de jalousie par le mariage imminent de ses deux âmes sœurs, elle s'interposa devant lui, exposant son ventre rouge flamboyant, tel des braises ardentes. Pris de panique, Morpho fit volte-face, dévoilant ainsi les motifs circulaires sous ses ailes frémissantes. Devant cette manœuvre inattendue, la couleuvre crut voir apparaître les yeux d'un hibou prédateur. Effrayée, elle s'enfuit au loin vers sa cachette sous les feuilles. Morpho, étonné de la tournure des événements, put enfin apprécier la ressemblance de ses ailes avec les couleurs vives de la chatukite. Cependant, un étrange bruissement de feuilles l'arracha à sa rêverie. Morpho aperçut avec horreur son fidèle compagnon Papillonfeuille, aux prises avec la terrible couleuvre. Impuissant et submergé par la peur, il n'eut d'autre choix que d'abandonner Papillonfeuille à son sombre destin et de se cacher un peu plus loin. Tremblant dans sa cachette, Morpho sursauta à la vue d'un coquillage ressemblant étrangement à la couleuvre au ventre rouge enroulée sur elle-même. Il eut soudainement l'idée que ce coquillage pourrait être un compagnon idéal pour cette couleuvre que la solitude avait rendue amère. N'écoutant que son courage, Morpho se précipita vers la couleuvre et lui offrit le coquillage. Instantanément, la forme spiralée de celui-ci l'envoûta. Morpho et Papillonfeuille en profitèrent pour s'éclipser. Après s'être remis de leurs émotions, Morpho eut une révélation en voyant Papillonfeuille replier ses ailes et l'entraîna sans délai dans une ultime envolée. C'est ainsi que Morpho lui présenta la mémorable roche calcaire. À sa grande joie, Papillonfeuille tomba sous le charme de ces magnifiques motifs. À son retour, le veilleur de nuit fut très surpris par ces nouveaux duos. Plutôt ravi, il décida de les laisser ainsi. Mais pourrait-il y avoir d'autres étranges ressemblances ailleurs?